inumak ti kape. Kata may sapay apo nga surat tingkan masurat nga talaga ta email apo ti emails iti apang may basbasan ta hanga dagiti text line ta aduda unay apo nga nangted suporta kada kami iti internet iso nga medyo ikamiso dati gundaway. Ayan, katagpas pasensya pa natin iti texters tayo ta. Until next week, sigurado na po nga entertain na kayo. Katatangaro da, ilipas mi lang na iti emails, mi nga nagapukat iti sponsors mi iti balasyo ta. Okay, may sapay nga sunata tingkam sagutan. May isagot iti pagayam tayo nga DJ Roma Italia tatan, ni Manong Polito. Palakay. Apo, Diyos ko, orayang ka, no? Bigat ka pa nga sumungpa. Siguro, no, nalipatam da din na. Kung nga nalipatan, orayang ka nga, sa uta di ka siya nga, sao, ak nga sao. Ka nga rod, mangibaga ka man tatad sarita nga na ipatawid ni Kuyang Julito katata. At di baga na idi ka. Barika, kung na. Barika, dahita. Ni Kuyang Julito, karo, bakit may sa kadigiti resources me when it comes to Ilocano grammar, ta? No, dati kami maawatang Ilocano, no, dati kaya mga ma-correct ng Ilocano, kamagi mi kanya na taapo. No, usto mo laang nga niya. Ang kaputo taga-vegan Ilocos, po, naglaing nagunog, til Ilocano na. Iso nga, no, dati duwa-duwa mi, kadagiti sao, ay kat iso na ti pagdabagam mi. Kas kung madadijay na idalimanat kung natayo as in titi ending na iti Ilocos na idalimanag kay gayam day. Na idalimanag kung nada. Kat nga rod, Kuyang Julito, may sa aso nata para ken ka. Siyempre, iraman tamot ton. Ito tumapay nga kapagayam tayo dyan. Manang Esther kin ading Venus.
Once again, para king ka Manong Julito, ading Venus sa Phoebe Pindaros, ken ama ng Esther Calibuzo, dahil nga sonata, medyo kadaanan niyem. Apo, talaga nga, haan nga mapukaw iti literatura Ilocano dahil nga kansyon. Ang nalipatan tamot nga impagano niya timeaning na dahil nga barika. Ay wanyan niya. Oh, di ba? Iti barika, kaaruba kat Clorox. Tamo yun, Clorox dahil ano? Barika. Alam man di barika, tadaman dyan na dahil lupot ko, no na da? Clorox dahil. Barika, agor ka. Barika, di ba, di paglablaba mo lang? Uwan. Pare ka not, kagumatang ti barika nga tide. Kung ay, bareta kaya mga dyan. Bareta dahil joke only apo. Barika is Clorox. May sapay nga Ilocano, grammar nga natawid na kinit ng hulito kat, agor ka po. Iso mo lang nakapoy ti mic ko. Agor ka. O, dahil tan. Nalipatak to nito, Ilocano nga. Amokon. Asite. Ti asete. Kung nakanya ni Manong Julito, idi ada kairoror ko tilugang ko. Manong nga alo din na palabas ko na nagsukat ka kadin ti asete. Kung nakanya. Pujos ko. Ang naman ti asete, naputa kali amanon iti Ilocanon. Hangko talaga nga matarusan isong kapilitan nga din naman ko. Kuyang anak ti asete. Kung langis, gayam, tika na sa ay, isong pa-change oil ya. Isong kaya mo ti pa-change oil, kaya mo basit ti medyo Ilocano ti dating mo. Ay iso ti baga, man agpasukat iti asite. Agpasukat man iti asite. Ano ba di na maawatan dito ay English mo kan Asiton ti ang kabil na di napir di talugan mo. Isong agipugso ti kulay pink ka. Di tambutso na. Pink, meron tayo mo dito Maria Tulit kaya madya, Maria Tulit. Isa ba iti kulay, kasla kulay transparent di jay. Hindi ka man amon ka apo ayan, Maria Tulit madya bagbaga gaya madya. Sige nga ron, may sapay nga surat inta Gundaway, kanta ti Gundaway na kat nagkapo atoy mo di Singapore. Apo ako katabasaak. Kunana ditoy Manong, kunana ta Ilocano version man ti I Have You by the Carpenters ticket kung nga manggagan kada kayo nga kantaan nyo ti live kunana kat iditikar ko man dahil kinilakay ko di jay Pangasinan kunana ni ading Venus Phoebe Mindaros. Ayan apo talaga nga paborito na laon iti nga kansyon ta I Have You in Ilocano version iti pamagat na kanya ta dahil kat adda ka akamang ko kat nga rod ading Venus para ken ka siya tay managarapaan pacheck dagiti sirsimata sigut managamiris balikas ti samengwen endengak akas bagi pacheck dagiti balaygi sumagmamano ti mapili arik na't bulalakaw manmanuti agreg-reg nagasat may saka at dakan itong agpukaw iti gagayan mo ti dalan kating maumpod arapa at pagpasuno at dakanito lakayat kunti sumuko kelaat ket malagit ko at dakakamang ko siga ba adda metay marigrega gaput nakaro nga arapaan ket sigo
gud nga adda ka, sidadaan amang tapaya, ken mangyali ka. Adda ka nito, asika, iti sa lakmit ko, gapot ayat nga impaay ko, tarabay ka di tunggal agdang ko. Adda ka nito, mas daaw natin kinatipker ko, ngem iti kinaagpaiso, adda ka akamang ko. Adda ka nito nga awan pigsak, awan pagkaptak, nagbilet ket din ti kaadam, adda ka akamang ko. Apo kas lalagtigtig ab. At ang arod, iti karakter na mo, iti kimantangan ni Karen Carpenter sa ako Abelgas, Abelgas. Kat may saman nga naragsak nga sonata ti inta ipaay, kada iti karuba tayo nga arod, kat agor kata agbiro ka man ti medyo makapasalibukag nga samiweng. Dahil ito yan. Apay nga ta, ti babaino kas asawa na, nakasamsam ipanagayat ken pamatek na, kanayon nagrasakrig na ken rupa na, di na pa'y kayat bayadayo ken lakay na, no naglabas mo na tawen pa nagtendada, ay babae kasla isuntay mauma, aglalo no makasaraken iti kateks na, kanayon enti udong nakareban pa'y ti buok na, agsipot-sipot ka, no aglalaki ka, nilakay mo palpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, adik nurungwar ka, nilakay mo pakasuruten na ka, amangan no din to amot pagtartarayam no masok mo na ka, narigaten natin baka takupom ket tiwaken na. Apo ka lagi makipalpalen kita kanito, talagi ti agin inaw, talagi ti glablaba, agin inana, para kada kayo dahil nga samiway. Samiweng tibiyag. Ken ayan. Ayat ka, tamo sa bali na. Ay, lang. Dutila kay na ket mamartek at dapay angot na, di makabisti tagmalmalen medyo'y kuman na, agsapulen lalaki akatartaeran na, may kadwa langit iti kunkunana, di na may disu si pa-password jay cellphone na, kenjay Facebook sa bali pa'y tinagan na, di na pa'y piman mapagserbyan nila kay na, sosyal ka no isuna baka mapirdi tay manicure na, agsipot-sipot ka, no aglalaki ka, nilakay mo palpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, ading nurungwar ka, nilakay mo makasuruten na ka, amangan no din to amot pagtartarayam no masukon na ka, narigaten ading baka takupang katiwaken na, agsipot-sipot ka, no aglalaki ka, nilakay mo pagpaliiwen na ka, agsipot-sipot ka, ading nurungwar ka, nilakay mo
Bakasuruten naka amangan nudim to amot pagtartarayam no masukon naka narigaten ading bakatakukam ket piwaken na amangan nudim to amot pagtartarayam no masukon naka narigaten ading bakatakukam ket piwaken na. Asil po at taong pwede may isang naragsak na sunato na ito. Ako, favorite ko na ito. Ito yun. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanananam, bilin day di tatang, ayan akuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkam, ay nakitak tao, ay nakitak tao, ay nakitak tao, nigti balayo, intaman agi, intaman agi, intaman agi, yuli di kayo. Yes. Ay anyan nga or, ay anyan nga or, ay anyan nga or, nosti unigyo, nagdakel tatol, nagdakel tatol, nagdakel tatol, dektal lakasayo. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanananam, bilin day di tatang, ayan akuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, aprosak mantaso, aprosak mantaso, aprosak mantaso, puti punganyo, nagpudaw talop, nagpudaw talop, nagpudaw talop, lupot akinupin mo, nagadungabul, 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 sa tapan diling mo, anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, pisyal ti baryo. Karo ba, Domingo da ito yun. Isong nusog dumtengan talauna. Ay, lukatan yung tayo Rad Radio 97.7 Sweet Radio. Nabayag akon to'y lubungen, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanananam, bilin day di tatang, ayan akuin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang. Kantaan taman dahil nga background ta, tadi kat puro background iti roll na. So, may sapay nga sa miweng kaaruba para kadagiti nahinig iti pitaka, karpeta. Wallet in English. Ti Tagalog, ay ka mo. pitaka mo lang. Apay ading anyata sasakluten, igga na mapirit-piritin, pagpagpagem sa mo ikaut-kaut, pasarayin ka irit-turit-tuut. May sa abigat asin nirig da ka, nasdaaw kang tilangana, nagbutengket din ayaday takita na, ngem nang isitmet ngarot itilawlaw na. Alwadam o ading baka makita da, taang amuyen itiyak sapa, tunggal bigat nga ingkakit kitaen, tapitakam ang nasilen.
pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana, nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakaman na basa. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana, nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakaman na basa. May sa abigat asin nirit na ka, nasdaaw kang tilangana, nagbutengket din ayaday takita na, ngem nangisit met ngarut itilawlaw na. Alwada mo ading baka makita da, taang amuyen iti agsapa, tunggal bigat nga ingkakit kitaen, tapitakaman na sileng. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana, nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakaman na basa. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana, nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakaman na basa. Pitaka dayta, nagmayat ket din dayta nailangana, nagabut nagpisi dayta tengana, tapitakaman na basa. Tapitakaman na basa. Etang aruta sonata na palwan, pitaka. Diretso ti sonata. May sapeng abalse para kada tayo amin. Dinggem mo biyag ko, dinggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kanyak. Dinggem tuy asog, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem tuy putok, putok tuy puso, aw-awagam na ka, denggem ka din ala, umay kat tuy sibay, pusok umay payapay, tapnon maepan, iliw ken senay. Ililiwek ti karen yuni, ayat di damdamo, tinairot nga arako, abuyugan ti as-asug. Ililiwek ti aget na samsam, itnem tagapulot, asabayan ti apus apiras ti bukbukot. Ililiwek ti areng-eng, mangtitileng iti lapayag, umay kan no biyag ko, mailiwak ulay ken ka. Denggem mo biyag ko, denggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kanyak. Denggem tuy aso, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, haritan na giniliw. Denggem tuy putok, putok tuy puso,
awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, puso po may payapay, tapnon maep-epan, iliw ken sanay. Iliwit ti ka rin yuni, ayat di damdamo. Tinairot nga arako, abuyugan ti asasug. Iliwit ti agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. Iliwit ti areng-eng, mang titileng iti lapayag. Umay kan no biyag ko, mailiwak ulay ken ka. Iliwik ti karin yuni, ayat ti damdamo. Tinairot nga arako, abuyugan ti asasug. Iliwik ti agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. Iliwik ti karin yuni, ayat ti damdamo. Tinairot nga arako, abuyugan ti asasug. Iliwik ti agat na samsam, itngem tagapulot. Asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. Asabayan ti aprus apiras ti bukbukot. Dahil naman ti sunatan na pauluan na tagapulot kat jakla ekspektaran nga dati text message nga maawat ko tata nga kunana manong June i-extend ti 1 hour iti programa tayo Apo nagmayata. permanently kunana ni ayan di ba? Wow. Ay Diyos ko nakurang dati may sa oras nga insagot ta kunana ag-extend ta kano ti 1 hour permanently so agbalinan nga 2 oras iti programa ta nga adda kami manen kaya lang iti part 2 laok-laok nga syonatan mabalinan Syonata? syonata mabalinan iti Ilocano mabalinan iti Tagalog English Spanish ayan iso nga kaaruba tapno medyo may kami iti ano ti awag di jayon iti Twist? iti di no tumaray ka nga mo na agangas ka Inhale. ako ka tapno may kanta iti napintas nga robot iti may kaduang paset iti programa ta ay kat kumapita mampay kalpasan dito yung dagiti nga palagip ka aruba agsubli iti for the gatuwaw ita kailan